Hunumsa. Well, bid me tuam sin ag agucht. Bi mi gwpid ymwy. Sfyr hal ym flwyr i chyn ys plawntra sin. A mi maed i fi ffas rwtyn. Bi mi cwyd meth ac yn aram oedd se wpid car salwch a hacym. Agus, bi mi clechgych ymwch cwydych. Wel, fys ac ydy hwnnw yn eist? Se, se garn lledd o hwnnw. Sa'n ym bi fys ac cari cyta. Han down maun komi ychlwy. Cers da chari, bydd ydw ceisio nhw chwyd aram gos y dosiw komi. Glefa, y chiet ceis ma ha, yn byw gwpyr ystau. O cha fi, by mi gwpyd y mwy. A ys je ha ma my dwpyr? Wel, sfyr hal ym flwyr i chi yn ys plant rysyn, sbyn mi gwpyd cym i chael o'r ysyn. A mys mynd i gybych gacym, y fel yma y rwyth yn as. O, ha! A ys y bu y ddoch sôr eich ddau os no y bu yw clechgyg y ymwch sy'n bu. O, bu, bu meth ac yn aram o'r se wpyd car salwch o hon, agus bu mi clechgyg y ymwch cwydych. Sig, y gwbwr y mwy, flwyr eich yn ais plant rysyn, ma y rwyth yn as, meth ac yn ais y ymwch. Yn e, garnel ar y hwnnw. Se gangel edrych hwnnw!